Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа! Аефир аҿы иҟоуп еиҳа иалкаау аспорт хҭысқәа шәзырдыруа адырраҭара «Аспорт адунеи». Еснагь еиԥш иахьатәи ҳҭыжьымҭа беиоуп аспорт жәабжьқәа рыла. Астудиаҿы Асида Сахариаԥҳа. Ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиа Урыстәыла ачемпион ахьтә тәымаҟа игеит ҳазҭоу амчыбжь азы Москва имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҟны. Иара дииааиуеит Аахыҵ Кавказ афедералтә округ ачемпион Мураҭ Далхаев. Ачемпион иҩызцәа ииааира идырныҳәаларц ииԥылеит Ԥсоу аҳәаа аҟны. Дистанцию и не рисковать. Да, мне кажется, Ой-ой-ой, вот, да. Упал. Всё, это достаточно тяжёлый нокдаун после пропущенного бокового. Чемпиона России во втором среднем весе Батал Чежия! Да, и улучшает свой рекорд до 12 побед, и пяти из них досрочно Батал Чежия. Ԥсоу аҳәаа аҟны Урыстәыла ачемпион ахьтә тәымаҟа иаиааиз Баҭал Ҷыжьиа ииԥылеит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахадара, абоксиорцәа, иҩызцәа. Аԥсуа телехәаԥшра «Аспорт адунеи» аредакциагьы ари амш иазыԥшын. Я считаю, что третий, четвёртый раунд, в третьем раунде я уже ощущал, что у него усталость сказывается, он стал чуть медленнее. В четвёртом раунде также я чуть активнее начал работать, так как с каждым раундом у меня в плане было наращивать темп, увеличивать темп. И когда увидел, что он открывается, ну, это не было запланировано так, что я этим ударом его нокаутирую. Просто увидел, что он правую руку опускает, и слева ударил и попал прямо в челюсть. Он упал, встал очень тяжело. Я понимал, что я могу его добить. Времени в раунде было достаточно, там была ещё минута. Если бы даже он после второго нокдауна встал бы, я уверен, что бой закончился бы в этом раунде. После боя я сказал, что свою победу я посвящаю всем ветеранам Отечественной войны народа Абхазии, благодаря кому я на сегодняшний день могу выйти на ринг с абхазским флагом. Это на самом деле очень большая мотивация. Меня это всегда больше всего мотивировало. Аспортсмен иҩызцәа иигаз аиааира идныҳәало ирҳәеит Баҭал аԥсуа бираҟ даҵагыланы дахьықәгылоу ҳаԥсадгьыл аӡыргареи аԥсуа спорт аизырҳареи рыҟны ишус дуу, абоксиор иеихьӡарақәа иара мацара ишитәым, ари аиааира Аԥсны зегьы ишеицырзеиԥшу. Аиааира даара имариаӡам, аҽазыҟаҵара аҭахуп, иара игәы камыжькәа, аџьабаа ду убаны иахьа аиааира ааигеит. Аиааира иааигаз уи ихатә аиааираӡам, ҳаԥсадгьыл зегьы азыҳәан аиааироуп. Ԥшӡала аԥхьаҟа изеиӷьасшьар сҭахуп аиааира дуқәа. Иахьа ҳбираҟ даҵагылан, адунеи зегьы-зегь дырдыруа, ԥшӡала Анцәа имчала дманшәалахарц иҭахуп зегьы. Баҭал Ҷыжьиа имариам ипрофессионалтә мҩаҟны ацхыраареи адгылареи ирҭоит Аԥсны ахадареи апрофессионалтә бокс афедерациа анапхгареи. Очень хотели быстро возвратиться домой, порадоваться за нашу победу, всем показать наш пояс, наш результат. Настроение хорошее, потому что уже всё позади. Вот, я думаю, что дай Бог, чтобы мы всегда возвращались с победой, и чтобы не только такие, ещё более покруче пояса, чтобы мы привозили в Абхазию. И всё это делается ради того, чтобы наша молодёжь была крепкая, чтобы была спортивная, чтобы были здоровые ребята, и чтобы, ну, Абхазия, чтобы прославлялась на весь мир. Аԥсуа профессионалтә боксиор Баҭал Ҷыжьиа хәажәкыра 13 рзы Москва ақалақь имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҟны Урыстәыла ачемпион ититул даиааиуеит. Иара дықәгылеит аҩбатәи ибжьарабжатәиу акапантә категориа аҟны. Абокстә хәылԥазы еиҿнакааит апромоутертә компаниа Boxing Super Series. Баҭал аринг аҟны диқәшәеит Урыстәыла аспорт азҟаза, СКФО ачемпион Мураҭ Далхаев. Чежия начал пробивать и разрывать дистанцию, что, на мой взгляд, очень правильно. У меня создается впечатление, что как раз в функциональном плане Чежия готов лучше. Поэтому и мы видели такой спурт в самом начале, да, от Мурата. Думаете, собирался решить всё на старте? Ну, боксёры, которые не уверены в своей выносливости на всю дистанцию, они обычно начинают очень резво. Перед суперкот, кстати, очень было неплохо, действительно. Иҳәатәуп, Мураҭ Далхаев уажәадагьы Баҭал Ҷыжьиа дышиеин даҭлахьоу. 2010 шықәса рзы Анапа имҩаԥысыз абокстә хәылԥаз аҟны имҩаԥысит абоксиорцәа реиндаҭлара. Араҟа аспортсменцәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит. Баҭал Ҷыжьиа аиааира игоит. Уи ашьҭахь Мураҭ Далхаев икоманда анапхгаҩцәа Баҭал аиааира иигаз иаҿагылеит. Аӡбаҩцәа рыӡбамҭала аԥсуа боксиор иигаз аиааира изынрыжьуеит. Уажәтәи аиндаҭларатәы ҳҳәозар, абоксиор инаҵшьны иазгәеиҭеит изыԥшыз аиндаҭлара азыҟаҵара ҳаракы иманы дшазнеиз атәы. Я хотел бы поблагодарить всех тех, кто болел за меня, поддерживал, прошёл очень хорошую подготовку. За последние годы могу уверенно сказать, что к этому бою я был готов лучше всего. Чтобы пройти хорошую подготовку в хорошем лагере, нужны финансовая поддержка нужна, за что я хочу поблагодарить главу государства Аслана Георгиевича Бжания за то, что оказал помощь в прохождении подготовки. Также хочу поблагодарить всех тех, кто всячески поддерживал и помогал мне в прохождении подготовки и в дальнейшем участии в бою за титул чемпиона России. Мои друзья, к кому я приехал, они мне сказали, что вот сейчас спускается спортсмен, он занял пояс, и я захотел с ним сфотографироваться, почему бы и нет. Мои пожелания спортсмену, ну, чтобы Господь дал ему здоровья, крепости, и чтобы он, наверное, свою карьеру дальше продолжал, и чтобы был примером для подражания другим, молодому поколению. Иара убасгьы Баҭал иҳәеит актәи араунд имчқәа шәаны дшазнеиз. Араҟа абоксиор еиликааит дзеиндаҭлоз Мураҭ Далхаев имчқәа шыԥсыҽыз. Такой напористый боец, достаточно с жёстким ударом, поэтому в первый раунд я вышел сгруппированно проверить, насколько мощный он, насколько мощный удар. Аккуратно провёл, но считаю, что все раунды были за мной, так как я чувствовал дистанцию, видел все удары, успевал защищаться, и бой проходил так, как планировалось с моей стороны. Может быть, не на 100% удалось выполнить план, но я придерживался плана и старался работать так, к чему готовились, что делали на тренировках, и считаю, что на 70% я свою работу выполнил. Ахԥатәи араунд агәра снаргеит аиааира сара ишысҭаху ҳәа азгәеиҭеит Баҭал. Уажәазы Баҭал изыԥҵәоу ҩымчыбжьтәи иԥсшьара мшқәа ихигарц иԥсадгьыл ахь дааит, анаҩс иара дцоит Москваҟа. Аспортсмен иҳәеит абокстә хәылԥазқәа рылахәхаразы еиуеиԥшым ааԥхьарақәа рыдкылара дшазыԥшу. Аԥсуа боксиор Герман Арџьниа ипрофессионалтә мҩаҟны аҩбатәи ииааирахеит иаҳхысуа амчыбжь азы Москва иигаз аиааира. Аӡбаҩцәа еицҿакны иқәдыргылаз ахәшьарақәа ирыбзоураны аԥшьбатәи араунд ахыркәшамҭаз Герман аиааира ирҭоит. Иара диааиуеит Конго хаҭарнак Абед Кабонго. Аиндаҭлара мҩаԥысуан ибжьарабжатәи акапантә категориаҟны. Ишәгәалаҳаршәоит, Герман раԥхьаӡа имҩаԥигаз аиԥылараҟны техникатә нокаутла Узбекистантәи аспортсмен дшиааиз. Герман Арџьниа Аԥсни Урыстәылеи аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Абокс абзиабаҩцәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат изныкымкәа аԥхьахәқәа игахьеит. Апрофессионалцәа рыбжьара дықәгыло далагеит иаҳхысыз ашықәс азы. У нас остаётся минута до конца этого раунда. Ну и, собственно, до конца поединка. Мне кажется, немножечко понизился темп поединка. Возможно, Возможно, что боксёры просто растратили очень много сил. И понятно, что надо провести концовку. Возможно, сейчас подскажут из угла, что остаётся там полминуты, допустим, сейчас, да, там. В этом поединке победу единогласным решением судей одержал, and the winner by unanimous decision, Герман Арджения, красный угол, Подольск. Ашьапылампыл азы 2023-тәи асезон ҿыц хацыркхеит Аԥсны ахраҿы ахадагарала. Атрофеи агаразы еиԥылеит Гәдоуҭатәи Риҵеи Аҟәатәи Нарҭи ркомандақәа. Сынтәа аԥшәмацәа Нарҭаа еиҳа ирықәҿиеит, аиааирагьы дара иргоит. Ашьапылампылтә хәмарра иацклаԥшуан ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш урҭ иаздырхиаз анҵамҭа. Хәажәкыра 10 рзы официалла иаартхеит 2023-тәи ашьапылампылтә сезон ҿыц Аԥсны ахраҿы ахадагаразы аицлабра ала. Астадион Динамо аҟны еиқәшәеит Аҟәатәи Нарҭи Гәдоуҭатәи Риҵеи ркомандақәа рыхәмарҩцәа. Аицлабра ианалага нахыс ахәмарра аинтерес аҵаны имҩаԥысуан. Атрофеи агаразы ашьапылампылтә адәаҿы азыҟаҵара ҳарак аадырԥшит аҩ-командакгьы рыхәмарҩцәа. Ахәмарра актәи атаим 6-тәи аминуҭ азы Нарҭ ахәмарҩы Леон Аргәын актәи ампыл икоманда иазааигоит. Анаҩс ахәмарратә адәаҟны акомандақәа аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит, изныкымкәагьы ишәарҭаз ажәыларақәа аԥырҵон. Ас еиԥш аинтерес зманы имҩаԥысуаз ахәмарра иаднаԥхьалаз ашьапылампыл абзиабаҩцәа есымшеиԥш рхыԥхьаӡара рацәан. Иара убасгьы иҳәатәуп, ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа иалагӡаны ашьапылампылтә адәаҿы Гәдоуҭатәи Риҵа ахәмарҩы Аинар Гамсаниа аԥҟарра шеилеигаз. Уи гәазҭаз аӡбаҩ хадас Аслан Касабиев афакт арҵабыргразы ишиашоу ицоз аефир асистема VAR ахархәарала ахәмарра деиҭахәаԥшит. Аилагара ыҟан, аӡбаҩ аԥҟарра еилазгаз адырга ҟаԥшь ииҭеит. Ахәмарҩи аӡбаҩи ажәақәа еимаркит, анапышьҭыхра аҟынӡагьы инаӡеит, ахҭыс иахҟьаны аӡбаҩ Сослан Касабиев ахәышәтәырҭахь днаган. Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа ахеилак аӡбамҭа аднакылеит Аинар Гамсаниа ҩышықәса ахәмаррахь инамышьҭраз. Уи адагьы Риҵа ахараԥса ақәырҵеит, анаҩс ахәмарра иацҵан. Аԥхьахә ҭыԥ агаразы ашьапылампылтә адәаҿы иаарԥшын аиҿагылара ӷәӷәа. Аиԥылара хыркәшан 3-2 ҳәа Аҟәатәи Нарҭ аиааира ала. Иҳәатәуп, аицлабраҟны ишалкаахаз ампыл амба аҭаршәразы Нарҭ ахәмарҩцәа Леон Аргәыни Ҭемыр Агрбеи. Акоманда Риҵаҟны иалкаан Милор Ақаҩбеи Асҭамыр Ҭарбеи. Это была тяжёлая игра, хороший соперник. Спасибо им за такую игру, но мы были готовы и победили. Дальше мы готовимся к чемпионату и надеемся, что в чемпионате всё сложится так же удачно для нас. Ашьапылампыл афедерациа ахада Шабаҭ Логәуа иҳәеит иҟалаз аилибамкаара шеилыргахо, анаҩс ас еиԥш агәынамӡара аҭыԥ шыҟамло. В первую очередь хочу поблагодарить всех болельщиков, которые пришли на этот матч, несмотря на не очень хорошую погоду. А что касается футбола, ну, это футбол, эмоции. Всё бывает, к сожалению, чуть-чуть мы, может, где-то переборщили. Будем обращать на это внимание, будем работать над ошибками, но я думаю, всё равно матч получился очень интересным, зрелищным, был результативным, было много забитых голов, и хочу поздравить футбольный клуб «Нарт» с очередным титулом. К чемпионату готовимся очень усердно. Проводим проверку полей, на что они похожи, на их безопасность в первую очередь. Вообще ведётся очень большая работа, мы готовимся, и перед началом сезона обязательно будет пресс-конференция, где Федерация футбола озвучит о своих планах и расскажет вообще дальнейшие свои шаги. Ахәмарра даара интерес аҵан, дара Гәдоуҭаагьы рхы бзианы иаадырԥшит, аха сара сызлахәаԥшуа ала, сызлахәаԥшыз ала, Нарҭаа еиҳа иӷәӷәан, аиааирагьы ргеит, ибзианы ихәмарит иахьа аҷкәынцәа. Ари Нарҭаа убыс иҟоуп, ианаҵахалак ауп, нас рыҽдырӷәӷәоуп. Егьыс хар рымам, ибзианы атренировкақәа ирҿуп, ачемпионатгьы иааир рҭахуп, ишаало здырам, сынтәа 22-ҩык афутболистцәа заиавкаҿ иҳамоуп, 20-ҩык урҭ рҟынтәи ҳара иҳааӡаз роуп. Ҭемур Агрба абазг ирааӡаз иоуп, аха уигьы бжьышықәса ҳҿы дыхәмаруеит еиҳаны. Убыс аҿар рацәаны иҳамоуп. Ну, ачемпионат ҳалагоит, иааиуа даиааиуеит, ампыл гьежьуп, иахьцо аӡәгьы издырӡом. Анашьаратә церемониа иалахәын аспорт азы Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Ахра Ашәба, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба, Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти русқәа рзы аилак анапхгаҩы Ельза Ҳагԥҳа. Аҟәа имҩаԥысит анапылампыл азы Аԥсны аспорт азҟазахаразы акандидат, Аԥсны еизго акоманда аилазаара иалан ихәмаруаз Асҭамыр Џьалаганиа игәалашәара иазкыз атурнир. Уи рҽаладырхәеит Аҟәа, Очамчыра, Пицунда, Ҷандара ркомандақәа. Афиналтә хәмарраҟны еиԥылеит Аҟәеи Очамчыреи рнапылампыласҩцәа. Асҭамыр Џьалагониа диит абҵарамза 18 1990 шықәса рзы Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Арԥыс дышмаҷыз инаркны дрызҟазан иеиуеиԥшым аспорт хкқәа: ашьапылампыл, анапылампыл, аԥсыӡкра, ашәарыцара уҳәа ирацәаны. Афедерациа аганахьалагьы иҳацхрааит, аҷкәынцәагьы абра исыдгылақәо аиҿкаара бзианы иарҭеит. Сара сектор аан сахьааз, А сектор аҿы актәи аҭыԥ ааныскылеит. Аҷкәынцәагьы бзианы иқәгылеит, «Радужная форель» ахьӡуп. Ари хозяйство аантәи иааго ԥсыӡуп. Уи ада даҽа кәыкәыр уи иахыԥхьаӡалоу? Уигьы амоуп, иара иоуп, аголавль ҳәа зхырҳәо ԥсыӡ ыҟоуп, алосось ҳәа зхырҳәаауа ԥсыӡ ыҟоуп. Убырҭгьы ицоит азачет ахь. Иара убасгьы иҳәатәуп Асҭамыр ҳтәылаҟны имҩаԥысуаз еиуеиԥшым атурнирқәа ихы шрылаирхәхьаз, алҵшәа бзиақәагьы шааирԥшхьаз. Уи адагьы абаҩрҵәыра арҵаҩыс аус иухьан Аҟәа ақалақь иаҵанакуа ашколқәа жәпак рыҟны. Иҳаҩсыз ашықәсазы аковид чымазара иахҟьаны, 31 шықәса ирҭагылаз Асҭамыр Џьалагониа иаалырҟьаны иԥсҭазаара ҿахҵәахоит. Иара иԥсы ҭышәа дҳавагылоуп. Иара Аҟәа акомандазгьы дыхәмарран, аха хаҭала Очамчыра, Ҷлоу сҳәарц сҭахуп, даараӡа ҳаивагылан, ҳаицыхәмархьан. Иахьа дыҟам, аха дыҟоушәа абас ҳбоит иахьа, аха убри игәалашәара иазкны сгәы иаанагоит, еиҭах аԥхьа иҟалалап ҳәа, аӡәык ҳәа абас иашьаҵас, ҩызаҵас аӡә дҳагхеит иахьа. Ҳамацара ҳакәым, Аԥсны азыҳәангьы аҵеи бзиа дҳагхеит. Асҭамыр Џьалагониа игәалашәара амш аҳаҭыр азы ахацәа рыбжьара анапылампыл азы атурнир мҩаԥган Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорттә хан ахыбраҿы. Уи иалахәын ԥшь-командак рыхәмарҩцәа: Аҷандарантә, Аҟәантә, Очамчырантә, Пицундантә. Атурнир аартра иалахәын Асҭамыр иҭаацәа, иҩызцәа, Аԥсны анапылампыл афедерациа аиҳабы Аслан Ҭырқьба, Аҟәатәи еизго акоманда азыҟаҵаҩ Зураб Маргиа, Аҟәа ақалақь Ахадара аҿари аспорти рзы аилак аиҳабы Ельза Ҳагԥҳа. Атурнир аартраҟны ажәахә аҳәара зцәыуадаҩыз рацәаҩхеит, аха убас шакәызгьы, иеизаз аспортсменцәеи ахәаԥшцәеи Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Аслан Ҭырқьба ирылеиҳәеит еиҿкааз атурнир изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара ҿахҵәахаз Асҭамыр Џьалагониа игәалашәара ишазку. Он всегда остаётся в наших сердцах, в наших душах, потому что он полностью всегда вкладывался в волейбол, во всех соревнованиях, во всех мероприятиях старался организовать, собрать команду, играл за разные команды. Как я уже сказал, всегда остаётся в наших сердцах, вечная ему память. Анаҩс атурнир амҩаԥгара хацыркын. Араҟа аспортсменцәа ахәмарра бзиа аадырԥшит, аиааира агаразы иҟан аиҿагылара ӷәӷәақәагьы. Аинтерес зызцәырнагаз ахәаԥшцәа дасу ркомандақәа доуҳала ргәашьҭыхразы атрибунақәа рҟынтә ирызҿырҭуан. Асҭамыр командак аҟны ицхәмаруаз анапылампыласҩцәа ирҳәоит, згәы ҳалалыз, аиҩызара ахә ҳаракны изшьоз, аиаша бзиа избоз ҩызан, иашьан ҳәа. Я могу сказать за него то, что он был очень ответственным, очень любил этот вид спорта, да и ко всему он очень серьёзно относился. Мне очень было приятно играть с ним в одной команде. Всегда поддерживал команду. Если что-то не получалось, всегда подходил, объяснял, как что. Заԥсуара, зыламыс, зыпату ҳаракыз, зус иазҟазаз Асҭамыр Џьалагониа иҟамзаара гәалсра дула иҳадаҳкылоит ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Наур Нарманиа. Аиҩызара аганахьалагьы акыр ҵуеит ҳаибадыруеижьҭеи, даараӡа гәалсрала иҳадаҳкылеит иаамҭанытә иԥсҭазаара иалҵра. Иара зегьы дрызҟазан, арҵаҩрагьы ус иухьан, ԥсыӡкроума, шәарыцароума, даараӡа бзиа ибон. Асҭамыр Џьалагониа иқәра шмаҷызгьы дзыхьӡаз рацәоуп. Аспорт азҟазахаразы акандидат, анапылампыл азы Аԥснытәи еизго акоманда даланы дықәгылахьан, иахьа иара иҭынхеит ҩыџьа ахшара. Ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп зегьы еизаз напылампыласра аорганизаторцәа, даара ҳгәы иахәеит игәаларшәара иазкны иҟарҵаз аус. Ҭоуп дарбанзаалак зегьы, ҽаанԥшӡала шәнеиаат, Аԥсынра аизҳара аман Анцәа иҟаиҵаат, машәыр Анцәа иҟаумҵан. Атурнир аихшьаалақәа рыла актәи аҭыԥ иаԥсахеит Аҟәатәи акоманда ахәмарыҩцәа, аҩбатәи аҭыԥ Очамчыра, аџьаз иаԥсахеит Аҷандаратәи акоманда ахәмарыҩцәа. Атурнир иалахәыз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа, аиааира згаз акомандақәа ирыҭан ахраҿақәа. Аиҿкааҩцәа ирҳәеит ари атурнир традициатәны есышықәса ишымҩаԥгалахо атәы. Гагра ихыркәшахеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аиндаҭлара. Уи иалахәын Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтә иреиӷьыз 70-ҩык ақәԥаҩцәа. Ачемпионат аҟны иқәгылаз аспортсменцәа 16 шықәса иреиҳамызт. Дара еиуеиԥшым акапантә категориақәа 11 рҿы еиндаҭлон. Ажәабжь иацылҵоит сколлега Адица Саӷариаԥҳа. Ҳазҭалаз ашықәсазы Аԥсны ачемпионати Аԥсны аԥхьахә агареи рзы зхы иақәиҭу ақәԥаразы имҩаԥгаз аицлабра раԥхьаӡатәиуп. Уи еиҿкаан амеценат Алексеи Андронов Гагра ақалақь ҿыц ииргылаз аспорткомплекс ахыбраҟны. Аицлабра иалахәын ҳтәыла араионқәа зегьы рҟнытә 70-ҩык аспортсменцәа, 11 капантә категориа рыла ишаны. Атурнир аартра иалахәын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада Ҭарашь Ҳагбеи, уи ихаҭыԥуаҩ Роман Цкәуеи, аспорт аҟәша аиҳабы Жанна Занҭариаԥҳаи, Гагра ақалақь анапхгара аҿари аспорти абаҩрҵәыреи рзы аилак аиҳабы Асҭамыр Цәышбеи, зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Џьарнас Бениеи. Ақәԥаҩцәа ирзыԥшыз аиндаҭларақәа рыҟны аихьӡарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны аҿари аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахада Ҭарашь Ҳагба. Государственный комитет по делам молодёжи и спорта поздравляет вас с открытием чемпионата и первенства нашей страны. Желает вам удачи. Проявите себя с хорошей стороны на радость нам всем. Удачи, ребята! Ақәԥаратә уарҳал аҟны аспортсменцәа зегьы аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшит. Уи адагьы азыҟаҵаҩцәа еицазгәарҭеит ақәԥаҩцәа ари аспорт хкы аҿы ишрылоу аҟыбаҩ ҷыда. Зхы иақәиҭу ақәԥаразы Аԥсны еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада Џьарнас Бениа иҳәеит имҩаԥысуа аицлабра алԥшааратә хықәкы шамоу. Гагра инаркны Ингәыр аҟынӡа араионқәа Тҟәарчал, хысҳәа егьырҭ араионқәа рызегьы рҽаладырхәт. Ара иҟоуп ахәыҷқәа 15 шықәса, 16-17 шықәса зхыҵуа. 70-ҩык рҽаладырхәит. Егьырҭ аиҵбыратә ақәԥара иаҿу урҭ рышықәс ыҟаӡам ара. Избан акәзар, уажәы нас аԥхынра имҩаԥгахоит, аспартакиада Абхазиа ҳәа изышьҭоу, уи нас 10-тәи, 11-тәи акласс иалгақәо рҽаладырхәуеит. Ара ҳарҭ еилаҳкаауеит абри ашықәс иҳамоу иҟоу, нас аспартакиада алахәхара азыҳәан, уи адагьы анҭыҵ сборная команда ҳәа изышьҭоу, нас абарҭ рышықәс аҟны ахәыҷқәа алҳкааратәы убас. Иара убасгьы Џьарнас Бениа дазааҭгылеит ҳазҭалаз ашықәс азы зхы иақәиҭу ақәԥаразы аспортсменцәа Урыстәыла еиуеиԥшым атәыла ҿацәқәа рыҟны аицлабрақәа рхы шрыладырхәхьоу, алҵшәа бзиақәагьы шаадырԥшхьоу. Аԥсны анҭыҵ азыҟаҵаҩцәа ирацәаҩны хәба-фба турнирқәа рҽаладырхәхеит, уи Урыстәыла аҿацәаҿы имҩаԥыргақәо ахәыҷқәа рхы бзианы иаадырԥшуеит. Иахьагьы Калининград дыҟоуп ҳазыҟаҵаҩ Нави Калабиан, убра ҩыџьа аҷкәынцәа актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, ахԥатәиқәа хҩык иааныркылеит. Атурнир амаҵ азыруан зԥышәа ҳаракыз ааҩык аӡбаҩцәа. Зхы иақәиҭу ақәԥара иазыԥҵәоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны, аӡбаҩцәа ақәԥаратә уарҳал аганқәа зегь рыҟнытә аицлабра хылаԥшра азыруан. Аԥҟара аилагара анаарԥшхоз, аицлабра аанкыланы аӡбаҩцәа алкаа ҟарҵон. Ну, в целом соревнования наши проходят хорошо. Ребята хорошо подготовлены. В этом году у нас 2008, 9, 10 года ребята. Есть кто первый раз на первенстве Абхазии борется. Ну, сейчас, если сказать, что все отлично, шикарно борются, это, наверное, не так. Ну, есть результаты, есть хорошие результаты, есть где нужно в чём добавлять в плане и организации, и тренировочных сборов и подготовки к первенству Абхазии. Зыԥсҭазаара абжеиҳара ақәԥаратә уарҳал аҟны имҩасуа, изныкымкәа Аԥсны иачемпионхахьоу Даниил Ԥлиа иҳәоит ақәԥара иԥсҭазаара ишахәҭакхаз, уи иабзоурангьы доуҳала дышшәыз. Ари аспорт хкы иадиҳәало игәҭакқәа кырӡа ирацәоуп. Сейчас буду готовиться к первенству России. Сейчас скоро будут сборы, и после сборов уже буду бороться на чемпионате России. Становился четыре раза чемпионом Абхазии. Сейчас постараюсь стать пятым раз, пятый раз постараюсь забрать Абхазию. Атурнир аихшьаалақәа рыла еиуеиԥшым акапантәи ақәратәи категориақәа рыҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ирыԥсахеит Дамеи Кархалаа, Руслан Иаилиан, Богдан Ӡиӡариа, Данил Дапуа, Никита Лежиа, Асҭан Адлеиба, Азамаҭ Лазба, Данил Ԥлиа, Леон Малиа, Сандро Ажьиба. Иара убасгьы аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит ашықәс иалагӡаны зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнирқәа ҳтәыла аҟны быжьба иреиҵамкәа ишымҩаԥгахо. Адица Саӷариаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, «Аспорт адунеи». Хәажәкырамза 12 рзы ҳҭнықалақь аҟны ихыркәшахеит амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат аҩбатәи атур аҩбатәи аикәшара. Аҟәатәи «Спартаки» Драндатәи ҳакомандеи реиԥылара хыркәшахеит 75-и 65-и ҳәа асасцәа риааирала. Аҟәатәи акоманда «Крылья Абхазии» Гәдоуҭатәи амҵәышәымпыласыҩцәеи рыбжьара аиааира ргоит асасцәа Гәдоуҭа. Аҟәеи Гагреи ркомандақәа реицлабраҿы 65-и 59-и ҳәа аԥхьагылара ааныркылеит Аҟәа. Атур хыдыркәшеит Очамчыратәи ГЮНС-и Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ркомандақәа. Ари аицлабраҿы 63-и 37-и ҳәа аԥыжәара ргоит Очамчыра. 2022-тәи 2023-тәи асезон ахәмаррақәа хыркәшахоит ииааиуа амзазы. Чемпионат проходит на хорошем уровне. Ребята показывают хорошие игры. И все игры проходят в такой упорной борьбе. Надеюсь, что дальше так продолжится чемпионат. Он будет у нас проходить, скорее всего, до конца апреля, где по итогам чемпионата первые четыре команды потом попадут в полуфинал и разыграют уже призовые места чемпионата. Арҵаратә-бзыҟаҵаратә еизгарақәа рхысразы Аԥсны иааны иҟоуп Донецк жәлар реиҿкаара «Дельфин» ааӡамҭацәа аспортсменцәа. Ари агәыԥ иалахәу аибашьраан ахәра зауз мамзаргьы аҭаацәа змам роуп. Дара ҳазҭоу амчыбжь азы пара-тхэквондо азы Урыстәыла ачемпионат иалахәхараны иҟоуп. Аԥсны апаралимпиатә еилакы анапхгара Донецкынтәи иааз аспортсменцәа аҟазаратә классқәа рзеиҿыркааит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Аԥсны иаҭааны иҟоуп Донецктәи зылшарақәа ԥку аспортсменцәа. Ҳазҭоу амзазы аӡсаразы зымаха-зышьаха еибгам рыбжьара Урыстәыла ачемпионат рҽаладырхәраны иҟоуп. Уи аҽалархәразы арҵаратә-бзыҟаҵаратә еизгарақәа рхысразы Аԥсныҟа иааган. Дара аамҭала асасааирҭа «Комфорт» аҟны иақәнаго ареабилитациа иахысуеит. Иҳәатәуп, Донецк иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны аспортсменцәа аҽазыҟаҵаразы иақәнаго алшарақәа шрымам. Донецк жәлар реиҿкаара «Дельфин» иҳаҩсыз ашықәсазы икоммерциатәым аилазаара Аԥсны атуристцәа рхеилак ахь ааԥхьара ҟарҵеит Аԥсныҟа иаарц. Атуристцәа рхеилак аиҳабы, Аԥсны иҟоу Урыстәыла аџьынџьуаа рхеилак ахантәаҩы Анна Калиагина ари аус дадгылеит. Мы не могли остаться безучастными. И я решила поехать туда к ним, познакомиться, посмотреть действительно, как бы, ребят, сколько их, посчитать, обговорить с их руководством возможности наши и их пожелания по размещению детей здесь у нас на реабилитацию. Аиҿкаара «Дельфин» 10 шықәса ахыҵуеит, еиҳарак ари агәыԥ иалахәу аибашьраан ахәра зауз аинвалидцәа, зҭаацәа ҭахаз роуп. Зыԥсҭазаараҿы ари аҩыза аҭагылазаашьа иақәшәаз рзы «Дельфин» анапхгара ареабилитациа, адаптациа иахрыжьуеит аспортсменцәа. Еиҳарак дара аӡсара зҽазыҟазҵо роуп. Донецк отключён от воды, уже год у них нет воды, и дети занимаются практически для того, чтобы сохранить дыхание, спортсмены знают, что это такое, занимаются в тазике, то есть они дыхание сохраняют в тазу. Плавать у них возможности нет. Ну, конечно, вывести просто детей хотя бы подышать, спать спокойно, без бомбёжки, это было уже немаловажным фактором. Зылшарақәа ԥку аспортсменцәа зыҟазҵо илҳәеит уажәтәи аамҭазы фҩык арҵаратә-бзыҟаҵаратә еизгарақәа ишырхысуа. Азал аҟны атехника аус адырулоит. Анаҩс аӡсарҭатә ҭыԥ аҟны аамҭа рацәаны ирхыргоит. На данный момент мы работаем больше в бассейне. Из-за проблем у нас на родине. Нас пригласили из-за этого бассейн. Спасибо людям, которые организовали нам воду, тем более вода теплая. Мы больше работаем в бассейне, да, отрабатываем технику. Вот. Пусть он небольшой, но нам и этого достаточно. Наши дети привыкли ко всему, а главное то, что у них есть желание и стремление быть не просто чемпионами, а быть здоровыми, потому что у них жизнь только начинается, она еще будет продолжаться долго, долго и долго. Зылшарақәа ԥку аспортсменцәа рҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, гәкажьрак ҟамҵакәа Урыстәыла ачемпионат рҽазыҟарҵоит. Дара ирҳәоит Аԥсныҟа раара ишгәахәара дуу. В данный период времени у нас, к сожалению, нету воды. Спасибо большое добрым людям, что помогли нам приехать сюда. Я очень благодарна им всем, что предоставили нам такую возможность, так как у нас скоро соревнования, и нам очень важно, чтобы мы почувствовали воду. Я впервые в Абхазии, это очень красивое место. Я даже не ожидала, что тут так красиво, тут очень добрые люди. Я занимаюсь плаванием с 2 лет. Сейчас у меня первый взрослый разряд. Вот, готовлюсь выполнить кандидат в мастера спорта. Все отлично, честно, впечатляет, очень красиво, гостеприимно, все очень здорово. Спасибо всем огромное. Тренировки проходят все регулярно, стабильно, все очень здорово. Я занимаюсь уже третий год плаванием. Участвовал неоднократно в соревнованиях, ну, как бы, летних играх паралимпийцев, кубках этапов России принимал участие, ну, в различных соревнованиях. Пара тхэквондо азы адунеи Европеи рчемпион, Аԥсны апаралимпиатә еилакы ахада Леон Ҵәыџьба Донецктәи иааз аспортсменцәа рзы аҟазаратә классқәа еиҿикааит. Иара иҳәеит, ҳаԥхьаҟа еицаҳзеиԥшу аизгарақәеи аиҩызаратә еиԥыларақәеи рымҩаԥгара хықәкыс ишрымоу. Мы заключаем договора о сотрудничестве и развитии дальнейших событий у нас на территории республики. Мы будем также проводить соревнования, подготовительные этапы сборов. Будут ихние спортсмены к нам приезжать. И так наши спортсмены смогут выезжать туда и заниматься подготовительными этапами сбора. Вот ребята сейчас готовятся. Мы также проведем мастер-класс по пара-тэквондо, покажем ряд занятий, упражнений, ударной техники. И также дальше ребята покажут, как они будут тренироваться и отрабатывать технические моменты для подготовки на соревнованиях в бассейне. Иара убасгьы Леон Ҵәыџьба инаҵшьны иазгәеиҭеит, ҳтәылаҟны ишмаҷым зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа, ас еиԥш иҟоу ацхыраара рыҭаразы Аԥсны апаралимпиатә комплекс аргылара шырҭаху атәы иҳәеит. Я вот именно базируюсь по пара-тэквондо. У нас есть ребята, именно кто ампутанты также работают. У нас также очень много колясочников, детей с нарушением опорно-двигательного аппарата. Мы также общаемся вот со школой с социально повышенной потребностью. Дальнейшее будем сотрудничать и именно хотим оттуда взять детей также. И дальше уже по больницам пойти, базируясь на том, что у кого какие будут проблемности и трудности. Бог даст, в скором времени уже у нас будет построен паралимпийский комплекс, где у нас могут принимать наши ребята участие в тренировочных этапах цикла с ребятами с разных регионов России. Аизгарақәа инарҷыданы Донецкынтәи иааз Дельфина анапхгареи аспортсменцәеи ироуит алшара ҳтәыла аҭыԥ ԥшӡарҭақәа рҭаара. Ирзеиҭарҳәеит Аԥсны аҭоурых, иара убасгьы акультуратә усмҩаԥгатәқәа ирҭаан ирбеит. Донецкынтәи иааз Дельфина анапхгара аҳадгылареи ацхыраареи рзы иҭабуп ҳәа рарҳәеит ахәаахәҭра ааглыхратә палата анапхгареи Аԥсны атуристцәа рхеилак ахадареи. Ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп ишәзалаҳкааз. Ҳаибабоит иааиуа ахәашаз. Абзиараз.